Pasobra manera boso sa nos ta bai ta drentando un proseso di lisitashon aanbesteding kaminda nos ta bai ta kontratá e hospitalnan na Colombia i ke e kontrakto nos ta busca manera di tin mihó palabrashon ariba kon pa atendé ku nos aseguradonan i tambe nos ta spera ku esei por bira un bon instrumento pa nos kontené e kresementu di gastu ku nos ta mirando den e kuido pa eksterior. Pa bo tin un idea di kiko e kuido médiko den eksterior ku nos ta kumpra pa nos aseguradonan ta kosta nos, na aña na aña 21 nos a kumpra na kuido, gewoon kuido regular, 27 miyon florin na kuido den eksterior i nos bo sa kòrda ku nos a manda den sierto momento ICU a yena i nos a manda diferente di pashèntnan ku mester bai hasi ECMO segun e e prosedimentu a yama, nos manda nan Bucaramanga. Si a kosta nos 7.7 miyon, total aña pasá nos a gasta 34.7 miyon di e presupuesto di total òf e gasto total di 400 i piko mil. Un 8% di nos di nos presupuesto anual ta bai pa kumpra gastonan den eksterior. E tabata mas halto, pero manera boso boso ta kòrda, IMSAN a a a habri servisio, entre otro ku radioterapia I ku e parti di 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 wowo, esei a a a pone ku nos por a logra reroute, asegurá-nos ku ta ta bai Colombia mas tantu pa haya e tipo di kuidonan akinan, nos ta manda nan awor aki nan San Nicolas na Imsan, i esei ta a pone tambe ku e gastunan si bo kompar'é ku añanan promé a baha pa loke ta ta kuido den eksterior. Parti di e bishita na e kuater hospitalnan akinan tambe ta ta pa informá nan ku nos ta kuminsá ku e proseso di lisitashon aanbesteding un di sèptèmber. E promé dokumentonan ta bai sali afó kaminda nos tin tur e e rekisitonan e kriterianan pa ku e kontraktnan nobo. Nos ta spera ora ku pa un di mart otro aña asina leu ku nos por tin kontraktnan nobo. En prinsipio e no ta èkspèkt Uno, ku ta bai tin redukshon den gastu. Loke si nos ta èkspèkt ta ku nos ta bai kontené e kresementu di gastu. Dus den tempu si bo no lag'é bai e ta bai krese na un tasa di 5 o 6%, nos ke kontené na 2, 3%. Esei ta lokual eindelijk bo ta purba bo kinan di kontrolá e kresementu di e gastunan pasobra manera boso sa perfil di salú di nos hendenan ta keda uno preokupante i ta keda e nesesidat pa tin kuido spesialisá den eksterior. E kontrakt akinan nos ta bai ta kontené e kresementu di gastu. Dus esei ta e ta e parti di subimentu di efisiensia. Nos ta mehorá e proseso di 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 medische uitzending, dus e parti klíniko tambe, manera bisa na invitashon ta sali na sèptèmber i ya pa mart nos ta spera ku nos tin e kontratashon.